Tere päevast! Väga rõõm on rääkida Valga Betaania kogudusest. Ja see on küllaltki vana kogudus meil. Me nimelt täitsimisel aastal juba sai esimest sünnipäeva. Ja 101 aastat tagasi, see on siis 1921, on siis meie kogudus sündinud. Ja sündis kevadel mai lõpus, eelviimane pühapäev. Aga Valga kogudus tegelikult on sündinud palju varem. Valgas nimelt hakkas ärkamine pihta, kui hakati usu asja andama nagu eesti keele kätte. Et muidu kõik oli saksakeelne, aga 1870 anti esimene teenistus Luteri kirikus nagu eesti keelselt korraldada. Ja see oli midagi täitsa uut Valgas. Ja tänu selle eesti keele nagu andmisele hakkasid kohalikud eestlased rohkem nagu tulema ja tulema kirikusse ja kogudusse. Ja 1905 siis ristiti esimesed kristlased nii-öelda meie koguduses ja 1907 nagu loodi see Valga Betaania kogudus. Aga kuna siis oli sõjaaeg veel ja siis oli veel Liivimaa, ei olnud siin piiri vahel, oli Valga üks linn ja natuke läks aega veel, nii et ametlikuks sünniks meid ametlikult registreeriti 1921, 23 märts, või 23 mai. Maikuu, jah, oli see. Ja algselt 10 aastat ennem me olime nagu Eesti-Läti poolne, aga 1921 tuli Peterburist Hans Rebane ja kogus kokku kõik, kes olid Valgas, kuna paar aastat ennem tõmmati ka piir Valga ja Valka vahele, ehk Eesti Vabariigi Läti piir. Ja siis lätlased nagu enam ei olid nagu võõras riigis ja siis koguti eeltsed kokku ja siis loodi Valga Betaania kogudus. Ja sellest ajast peale me oleme eksisteerinud kogu aeg. Isegi sõja ajal. On pastorid vahetunud, on kohad vahetunud, aga kogu aeg on Valga Betaania eksisteerinud, ei ole korda ei katkend. Ja kõige suurem rahvarv oli meil siis nii-öelda sügaval nõukogude ajal, see oli 1960, mille oli meil koguduses üle 200 liikme, 240-250 liiget. Ja just sel ajal, kui oli nii-öelda kõige pimedam aeg nii-öelda, meie kogudus ehitas endale oma hoone. Ja see oma hoone asus meil uues tänavas, uus tänav 8. Aga kuna siis need nõukuajad liikusid, siis ruum võiti käest ära. Kuna kogudus oleks liiga hästi, kõige huvitav lugu oli see, et me ehitasime sinna basseini ka sisse. Ja linna isad vaatasid nõukogude ajal, et mis asja, nendel on basseiniga maja, et see on ju täitsa nagu rikkurite asi, et see basseiniga maja, see tuleb ära võtta käest, et see ei ole, see on täitsa, nagu, ma ei tea, kus see sõnum oli, nagu need rikkad nagu saati Siberisse kogu aeg. Ja siis tulid linnaisad kallale Valga Betaania kogudusse ja koguduse pastor oli siis Jaan Hanni ja ta küüditati Kohtla-Järvele. Aga häda oli sellest, ta seal ehitas ka palvela valmis, nii et sai kaks palvelat. Aga Valga Betaania jäi ikka siia ja meil tuli uus pastor ja Efrosim Raki oli selle ajal pastor ja ta oli väga hea maalikunstnik. Ja, aga kuna ta oli koguduse liige, siis Valgas tema näitusi ei lubanud korraldada keegi. Siis ta korraldas Tartus näitusi, Jõhvis näitusi ja üle Eesti näitusi, aga Valgas ei lubatud, sest ta oli usklik. Ja aga siis lõppes see nõukogudus ära, ei lõppenud veel ära. Siis see maja võeti käest ära. Siis võeti see basseiniga maja meil käest ära ja anti õmblusvabriku laoks. Ja meid siis saadeti Valga piirijääre Läti surnuaeda. See on kohan 50 meetrit Läti surnuaed ja anti meile üks vana lubudik, anti tähtaeg peale, nüüd teete siia endale palvela, jäete siia. Ja siis kogudus kolis sinna ära ja tegi sinna palvela. Ja siis lõppes nõukogud ära ja anti meile see uue tänava maja tagasi. Aga kuna Valga Betaania kogudus oli niivõrd jõukas jätkuvalt, meil oli hästi palju, oli ka venekeelses rahvas sees. Nii et kogudus oli jätkuvalt üle 200 liikme. Nii et alates aastat 60 kuni 80, ütleme 86-7, me olime hästi suur kogudus. Ja meil läks jätkuvalt hästi, kuna kõik meil olid baltisakslased sees, siis olid vene kogudus sees, eesti kogudus sees, lätlasi käis. Ja siis hakkas see vabanemisaeg ja siis hakkasid venelased ära minema, üks kogudus oli oma koguduse. Ja siis me andsime selle, me oma maja, mis ehitasime, andsin teime tagasi 1990, vist oli see maja tagastus, kui tuli maja tagasi anti meile kogudusele. Ja siis me andsime selle vene kogudusele selle maja. Ja kuna me olime just endale teinud sinna uue palvela ja jäime ise sinna. Ja siis andsime selle oma ehitatud maja, andsime vene kogudusele, see on siis Valga Peeteli kogudus ja nemad on jätkuvalt selgevad koos.
ja valgkapitaan jätkas siis oma ette. Ja me oleme siis tänase päevani jätkanud ja meil oli ka üks väga hea pastor, pärast Evorsiim Rakit tuli Üllas Linder ja tema siis lõi sellise ajakirja nagu kuulutaja ja seda on valgapetaan koos annud välja siis üle 30 aasta. Ja see on ka hetkel, see oli ka netis saadav pärast ja oli paperkandjal saadav ja ta andis seda kuulutajat välja üle 30 aasta. Ja see oli nüüd üks kristlik ajaleht, mis jätkuvalt ilmus alates nõukaajast ja kuni täna päevani välja. Nüüd hetkel on pastor Üllas Linder nüüd emeriitus ja nüüd ta siis vanuse tõttu enam ei tee seda. Aga nii, et me oleme jätkuvalt tegutsenud Valgas nii sõnas kui kirjas ja oleme jõudnud rahvani nii oma linnas kui välja poole. Ja me oleme jätkuvalt teinud koostööd ka teiste kogudustega Valgas kuni täna päevani välja. Et meil on ka praegu hetkel käimas nii-öelda vallakoguduste pastorite kokkusaamised, kus me teeme ühiseid palveid, arutame erinevalt suundasi, tegutseme nii vabakogudusega, adventkogudusega, luterikogudusega, kui kõikide teiste vabakogudustega. Et me ühtegi kristlik kogudust ei eira ja nemad ei eira meid ka. Ja täna me oleme siis siin Valgas, enam ei ole küll nii-öelda 200 liikmeline, aga hetkel meil on 20 liiget ja pluss veel külalised, Ja me jätkuvalt teeme ka oma videoülekandeid ja teeme teenistusühe linna. Nii et selles mõttes me oleme jätkuvalt avatud Valga linnale ja kogu ühiskonnale, ka meedia kaudu kui sõna kaudu. Ja enam me muidu ajaleht ei anna välja, aga me tegutseme nii-öelda oma võimete piires nii kui teistel tasanditel. Nii et tere tulemast Valga Betania kogudusse ja me oleme jätkuvalt avatud kõigile, kes tahab meie koostööd teha.